Non malom nampi a-ingnar katangnak ajok Hawaipur Dikhelem arong malom hemrit kaphelangno. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range angkang keparlo non malom nampi a-ingnar Hawaipur Dikhelem arong malom ajovang ta Lumding a-reserve pen jon 500, jon 50, lapusonsi ajovang ta kecho athor kachuri ajoine biri bithung hemrit kephalangno thekponlong. Towe het tame jon 500, 50 sose angnar Dikhelem arong along hemrit penang phri ponsi thekponlong. Laso ajoine hemrit kesang ta a-ok chun pran anpinlo. Labangso ajoine ajahak arong asor atum KAAC along kacharipon atum aphan akerap kachohangpon. Alanglitum pherangke atum aphan nangkethandun ke lapu henlo. এইটো ভগাইছে, ভগাইছে, আকৌ এফালে গৈ আছে। একবাৰ পকৰত মাৰিছে, আৰু একবাৰ মাৰিছে। এয়া মাকৈ খেতি। কোনোবা এজন কথা ক'ব লাগিছিল। এতিয়া 8টামান বজাৰ পৰাই হাতী জাকটো সোমাই আহে আৰু ইয়াত মাকৈ খেতি, তামোল, কল, বেঙেনা আৰু এই ঘৰ গোটেইখিনি ভাঙি তচনচ কৰি প্ৰায় 4টা বজালৈকে একে ঠাইতে থাকি ৰাতিপুৱা 4টা বজাত ওলাই যায়। ইয়াত আমি ৰাইজ হৈ বহুতো হাই হুলস্থুল কৰাৰ পিছতো সিহঁতি আঁতৰি নাযায়। আৰু ফৰেষ্টৰ মানুহ আহিছে বুলি গম পাইছিলোঁ, কিন্তু তেখেতসকলৰতো কোনো সহায় সহযোগিতা নাপালোঁ। গতিকে এইখিনি আৰু আগলৈ নি ইয়াতে যাতে ওপৰৰ এই ফৰেষ্ট বাহিনীসকল আহি আগলৈ আমাক সহায় সহযোগ কৰিব বুলি আশা ৰাখিলোঁ। ধন্যবাদ। দোকানখন ভাঙিলে, কিন্তু খোৱা বস্তুটো ধৰি লওক আটা এক বস্তা আৰু নিমখ এক বস্তামান খালে। তাৰ বাহিৰেতো ইমান খোৱা বস্তুও নাছিলে দোকানত আৰু চকলেট চকলেটো ইমান চোৱা নাই আৰু হাতীয়ে। এতিয়ালৈকেতো মই কোনো তেনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাটো দেখা নাই। আৰু আমাৰ হয়তো ইয়াত এসপ্তাহ নহয়, 4-5 দিনমান হ'ল আমাৰ গাঁৱত সোমোৱা। গতিকে আজিলৈকে কোনো সহায় সহযোগিতা পোৱা নাই। Ghonta isi bak ahisap latum phlung ponlo lapen ako adungthu adung arai nelitum tractor ingnut banghini akorte atum kenam do, alanglitum tractor vangsi laso ingnar atum aphan forester atum phlung pon rapetlo. Lasi tuve an aghotona abang lapu-anlo, sitame monit kadokave lahai abang pangho ponpelang. Hemrit abangke la dukan ahem pangholo lapen la pakghor abangke penang an vunglo. Sitame rong along don phli ahisap ke pakghor abang pangholo. Ladak kechengsi abang nelitum dak pakghor do, an chotun adim lata liha side vungphlinlo. Lapen dak inghem ta lason vungphlinlo, lapen Nepali hem ta lason vungponphlin, lason dolo. Lasi ingko vangbung an ke dolo, lasi penang an abangke pi kadokave ta lason kapangho dolo. Tuve baji 11 apor an abangke. Nelitum karjulong. So alam ke ahoklo, lasi atumi abangke bang akhei ahem, chiniding atum ahem penang an phri thailo, lapen pi choi na pangho thailo, lapen domkol kadokave ta sak thailo, lapen sang asap susa chopi thailo. Thik lason athak anung vang ta dolo. Lake baji 9 baji 8 pen lo pulote non chithing rui ahisap abangke dak continuous lo. Ladak ke non stop lo. Lasi anungve vanglo lake. Pini ke laso kopine anglong alongsi laso arong pangho tanglo pule next abangke akaprek anglong lo. Lasi atumi abang nelitum nihang nathu kedo chin kiding akhei atum arong penang an don thom don phli pangholo. Lapen monit abangke kene pangho jokchelo lapen pinungve abang nelitum Dikhelem ahavar si laso ingnar atum nangtonglo. Lasi lason anungve vang continuous. Lason abangke kaike puisa me non chithing roi angbong ke running suli voilo. Lasi munungve kosonlo ne lake chipu-ik thedetlo. Lasi non an abangke lapu-ansi la ingnar alam mate tuve an kapangho alam pu-ansi ningje thekchotlo. Aphan kipu nangji abangke lalo sorkar pen jongsi kopine aron do pulote lahai nelitum la hem kapangho, rit kapangho mate la kove kapangho lahai nelitum kacho-e lahai akove pine jongsi sorkar ahin pen kopine kerap jongsi do ba rap un ba rapji pulote lahai abangke nangrap pon-e pusi nelitum sorkar aphan abang chiningri pon thule. Si sorkar pen ko-an ma nangrap nangrapre nanglang nanglang le sorkar aphuthak lo. Sa nelitum ahin abangke lahai kove kadokave lahai arong pen chenglok lahai nangrap nangji aphansi chiningrilo. Patumi kedamtang niphai 23 Matijong anerlo porphai 1 malom pen EM Lunsing Teron ahem Mohila Morcha atum pen patirpi ponsi photo session dopon. Lapen ningkan kimi apharman EM Lunsing Teron achor Sangpi Basapi Terangpi ahin pen cake ta ingthan pon. Labangso along manpeng alohi pen chetongdun abangphu abangphi atum amen lake EM Lunsing Teron achor Sangpi Basapi Terangpi, Mondol General Secretary Babu Tisso, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, VDC Chairman Rajesh Teron. আজি 2021 বৰ্ষটো আমি বিদায় দিব ওলাইছোঁ। আজি মহিলা মৰ্চাৰ ফালৰ পৰা তেখেতৰ উদ্যোক্তাত আজি প্ৰগ্ৰেমটো হৈছে। তো আজি ৰাতি তথা অহা কাইলৈ চবে সকলো কৰ্মকৰ্তাসকল নিজৰ ঘৰত, ঘৰে ঘৰে থাকিব। সেইকাৰণে আমি এডভান্স আজি মহিলা মৰ্চা আয়োজন কৰিছে আৰু আমি সকলোৱে ইয়াত ফূৰ্তি ফাৰ্তা কৰিছোঁ আৰু EM ছাৰক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলোঁ, কিন্তু EM sir বিশেষ এটা কাম থকাৰ কাৰণে তেখেতৰ পত্নী আহিছে আমাৰ লগত একেলগে। তো আমি সকলো কৰ্মকৰ্তা, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি মহামায়া সমষ্টিৰ সকলো কৰ্মকৰ্তাক আমি অভিনন্দন জনাইছোঁ আৰু ভগৱানৰ ওচৰত আমি আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ যাতে সকলো কৰ্মকৰ্তাসকল 2021 বৰ্ষৰ যেনেকে সকলোৱে ভালে আছে, ঠিক তেনেকে 2022 বৰ্ষটো তেনেকে আৰু পুনৰ উদ্যমে যাতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ হকে কাম কৰিবলৈ শক্তি পায়, তাৰ ওচৰত আমি ভগৱানৰ ওচৰত কামনা কৰিছোঁ আৰু আমি আজি ফূৰ্তি ফাৰ্তা কৰিছোঁ। Duk aphansi nelitum chophalo, kachopha ateng pen alangli sitame laso program along nelitum nangchetongdunlo, lapen alanglitum pensi nelitum cake hai sitame ingthan rapetlo, lapen nelitum ansose Mahamaya kevangji lang kadokave aphanta itum Arnam along hirjume hangponlo, jate mesen a-ok apran kedoji 2022 aningkan sitame kedamtang ason thakthaksi nelitum mesen pen keklem kedam pon thek pakaji, laso aphansi nelitum Arnam along ahirjume ta hangponlo, lapen nelitum pini ningkan ban sitame kabidai lapen ningkan kimi aphan pini abangke nelitum ke welcome lapusonsi nelitum ning cheparong pensi nelitum pini abangke chetongponsi ning cheparong lason photo hai sitame nelitum chothailo, cake sitame nelitum ingthanlo, lapusonsi nelitum abangke pini aprogram abangke dengpon-iklo. Patumi kedamtang Matijong niphai 31 arni, lakha 26 Duarbagori angkangpi Kaji Ronghangpi aklam ahavar along Karbi Honghari Youth Council thihek pen KHYC atum pen patirpi ponsi kangdang amei kangni pon. Raidang Ingti Memorial Model Village Open Stage alongsi KHYC kangdang amei ingni ponlo. Labangso amei ingni pon pen KHYC Kaji Ronghangpi havar amei pusi seng ponlo. Pini KHYC tiripi pen meiphu Thare Bilison Terang kongchunbang, Sar Im Tisso lapen dun meiphu Elvin Timung, chunbang Mohon Sing Rongpi atum pen patirpi ponsi haladak kedo-an arat atum pen Karbi anim karkli phejo aron alam jumesen jumesen chethan pon renti. Lapen lapu rong asar lapen kurusar atum pen sitame Hemphu Mukrangpi Rasinja Arnam lapen Kaji Ronghangpi aphan sitame bongchin arnam pupon lapen pini labangso amei bang 50 sose rong pho arat atum chetongdun. Labangso amei ingsamjin pen mesen pensi havar amei seng pon longlo puta nangpachinidun. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Lapen ke lapu kongchunbang karju alamthe Karbi Honghari Youth Council isi amahang kethek arni katalon, ladak nanglitum havar alongsi kapamanji aphan kabor-i do, sita nanglitum kechak mate terikam amei do nangkokji pusi dak rong ko-an do ne lahai kadokave nelitum chinine lang. Lasi mo-an ilitum la mei jutdet lo tangte, halaso apot ta ilitum isi ako chingvai pon thudet nang. Chokji di, kadokave ta. Tik khangjang, lahelo itum adhorom ke karnai, lapen Itum arnam sitame kadokave aphan tame nangchinghonpik pu labangso alam ove kimi atum aphan aning palutji aphan kadokave ta klemrappet nang pusi pini ladak abang nangtum aphan nangchetong longlo. Lapen ning aronglo, lasi nangtum ahin pen jongsi thang kasiksak ave, lapen thang labangso alam neli kaningje alam an sitame thang akahingno ave pulo tangte klemrappet nang pusi ke nangtum aphan nangchiningri. Lasi lalo hini aklar abang neli mohet ningje pon tenggedet. Ilitum abang penang an atum dhorom atum, penang an kaprek kaprek dhorom atum nangkepu atum do-o. Ilitum adhorom ke bang vo si kethatthat, bi si kethatthat, thak si kethatthat, latum ke terpik pusi penang an atum nangpu. Lasi laso alam abang ke don atum nangtum masap suta nangning arlo, nangtum aning arlo abang chibi nangji. Itum adhorom lasonsi klem, lasonsi klem pu abang ke itum aphurkimo jongsi ingthum dam pame pu tangte saru sarhang atum chiniji. Kopi apotsi itum vo that nangkok ma, bi that nangkok ma, lahai hui aputhak abang ke kurusar atum jasemet chiniji. Ladak abang ke jasemet pen abang ke neli isi bisa. Kardom, pini dak nelitum Kajir Ronghangpi aklam along kevang abang ke lahai henlo. Karbi Honghari Youth Council pen isi kechepatirpi pon chorkli chophejo ariso nimso atum aphan karkli kaphejo aputhak kerim kabirti dun nangji lapen kapaklar dun nangji lapen keklem kedam kadokave sitame akurusar atum along, kesar atum along kacherap dun nangji lahai hui kabirti dunji aphan pini Kajir Ronghangpi aklam along sitame nanghumrilo, alanglitum adim aklong nangchaklo, alangtum aphan chunrupiklo, alangtum pen nelitum lahai hui aputhak alam chethan longlo, ning sampiklo. Lasi non kevangji along an sitame nelitum lahai hui keklemji along kengkam isi kachejor rapetji aphan, lasi Karbi akhei pute isi angthek pulo tangte dhorom jutang lammet la kacherap lok kedo, lasi dhorom ave te itum akhei ta reng un-e, lasi laso ajoksi nelitum pini Karbi Honghari Youth Council pen arong arom humri amei nelitum pangcheng ponlo. Lasi isi kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei do-an aphan, Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi akhei do-an aphan ta isi abirta kapachini abang ke lahai henlo. Non kevangji Arkoi niphai 11 arni nelitum Karbi Honghari Youth Council ningkan isi mane amahang kethek arni nanglelo, lasi kadokave sitame laso arni nangcherap nangchetudunji aphan lapen nangkedunji aphan nanglitum aphan tame pachini-iklo. Lapen adim abang ke nelitum dak Kajir Ronghangpi aklam alongsi jongpon-iklo. Lahenlo nanglitum aphan neli pachini lapen nelitum pini ladak nangkehumri alamthe abang ke, kardom. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.